Hello sopite, welcome back to Eimi Thusim. Tuni hin amasa in anga jing u romantic science fiction thusim, Kei Jeh Ahi Boi Nei Ngaidam In kiti, sopi James in ahin sut chu ihin ngaikhom kit diu ahijeh in, abul a pat achaina chan hin ngailha din temna kahin nei e. Thumakai, mihem hin phat chesa ho hi kou kit thei hile akinom in, ahin phat chesa vang kou kit kinom hen, kikou go jongle hung lhung lou ding chu ahitai. Ahin iti ham in ahung kinungle jongle amasa tobang chet vang chu hitaponte. Alangkhat a science lam ivet le achesa phat ho a hi nungche thei ahi ding mudoh holdoh in aumin, ahinla koima phat chesa ho a anungche tugei in akihe khapon ahi. Hiche science a hin parallel universe umdan akimudoh in, hiche a kon chun time machine ti chu phat manchah ho mangcha a kholjin thei ding dan chu quantum physics a konin akimudoh in, hinla tugei in koiman vang aboldoh poi. Ahin nikhat le vang ahung hithei ding tahsan lentah aumna banjom in, Bible a Ezekiel sung jong khun athu umdan akimujam in, ahile hiche a kon chun tuni jong hin thusim tahtah khat sopi James in ahin sut chu athusim ngeina din science fiction kahin hap thu hunin tuhin ana ngaikhom ute. Phat ngah sot louvin thusim chu ana panpai jeng ute. Ka insung mite toh thinglhang kho khat a hin kahung khosa un ahile, kapun jong kho hin sat ding atin, hijeh chun kaneisun uva chun gam lentah khat choh ding kahin gong tauvin ahi. Alangkhat a kapi le kapu hi mi pontho le mi hangsan tah ana hijeh hunin, amani khang a chun eiho Kukite lah a malai a ana thupisah pen u chon ana bol jou cheh ahi hun toma ahile, kho khat gaboldoh ding kiti chu amani din jong athupi mama jengin, ahin ken vang athu a bou kana ja a, kana het ahijeh chun athil kibol dan le iti chon kibol ham chu abonchan kahepon, ahin athu kahet khamkham in hin seileng, chon kiti hi pasal khat chun gamlenna hin nei intin, chutengle salen saneo, valen vaneo, jat namkin ahin kap ma, aikhamset ahung hi tengle chonpi bol dinga ana kigong ji ahiuve. Chule sa-ai ahin bol ding ni tengule sa-ai dinga salu ho, valu ho jouse chu simna bang khat ahin nei diu. Chutengle chon bol ding pa atubul pa u chun solkhom ahin pu a, chon ahin bol jiu ahi. Hitobang chun kapu in jong chon ana bolna a chun ni sagi ham, ni ijat ham khat chu chonpi a hung jouse chu sa le nga chule jutheng sel in ana vah jin, hiche a chun imacha kivat louvin mi ana vah jin ahi. Hitia kapu khanga kipat a hung haosate kahi jeh u chun, kapan jong gam chu ana chodoh in, khochen bengchen kahin bol pan tauvin ahi. Ahile, keima thudol neo khat hin sei kit tadi leng, kei hi kaneo a kipat a kana tup thupi pen chu scientist hi a thil kidang tah khat hin boldoh ding chu kana tup thupi pen khat ahin. Hijeh chun ken jong lekha kajo chan in kana simin, mi nungphah theina ding le kalungtup kamolsoh theina ding katin, hiche lunggel le lungtup neipum chun lekha sim lang chu kaha kibol in ahile, Pathen phattheibohna jal in kahung lolhing pen ahi. Ahile phat ahung che chen, kei jong kigolhansah phat chu kahin pha tan, kakho kom uva chun numei khat hi kahin deicha pan tan. Hinla itia mi jol khalou le dongma nei khalou kahi jeh chun, amanu kadei a kalungset vang chun kana seidoh ngam pon, hiti chun phat sotpi hi imacha seilouvin kahung um tan ahi. Kum khat hi kei jong kapen nikho ahung lhing tan, hinla kapen nikho ahi lam jong kana hepha pon, kana mildel jengin ahi. Ahin nilhah in agu a kana lungset jing, Neileine a unu chu kakom in kholai in ahung lhonin, birthday present eihung bol lhonin ahile, kei jong kakingdot jengin, ka birthday ahi kahin geldohna bana Neinei le a unu chunga jong kakipah lheh jengin, tuni chanin jong kamilhih lai in ahi. Ahile kei jong hiche nilhah a gift eihung peh chu kajol a anom danin kakikel in, hijeh chun ken jong kijol le nom tante kana ti jeh chun Neinei chu kahin jol tan ahi. Het ding khat chu, hiche phat laiya chu phone jong kana choi lou lai ahi jeh chun, lekha peh mangchan kalungsetna thu chu kahin sun tan ahile, kajou thei tapon, asao toh letter sun khalou toma kahile, kasun khovah jengin, exam a essay writing kijih hile full mark beh kijih doh inte. Hichun ken jong ka first letter chu Nenei kahin pe tan ahile, kapeh ni a kipat chun koi lungmon mala in imumo tou mon kaumin, ahung nom nadem, ipi agel dem, i ati dem tin kisong lal pumin kadip kalai kakidop in, kagel nilhum kagel khovah jin ahi. Alangkhat a Nenei in jong ni thum jou langa jong ka letter kathot eihin reply lou toh kalung akham lheh in, sim jong asim nom lou hitante katin, hitichun hapta khat le akeh chu reply hung ding chu kangah tan ahi. Ahile nikhat hi kakho uva numei khat in letter ahin choi in, Nenei in nahin thot ahi tin eihung pen. Hichun kei jong kakipah lheh in, hinlah asunga ipi kisun dem tin kadip achah lheh in, hongdoh ngam louvin letter chu simlou a chun nilhum kei in kakoi jin, ahin kalung atheh tuntun jeh chun nilhah langin letter chu kahongdoh in kasim tan ahile, Nenei in jong akiphatlamna thu ho jong ahin seiyin, chule eilungset dan jong ahin seiyin, hinlah chapangcha akihi nalai jeh chun phat chomkhat ngah ding chun eihin seitan, achaina lang chun, na letter sao val a ahile ni thum langpi asimna a kahin suhlut ahi, ati chu kei jong kajachat toh nuijat kakop in, ahin gelphah lou beh a eihin reply jeng chu kalungthim a kipanan kadim jengin, ahin phat chomkhat neingai in atin, alangkhat a keiman kadei a kalungset val jeh chun phat chu kangah lal in, nikhat nini ati dan in kakigel in, ni thum jouvin letter kalethot kit in, kalungsetna thu ho chu lel thei lel mo sasa chun kalel kit in, hitichun lha thum tobang hi kahin jol tan ahile, aman jong lha thum jouvin kalungsetna chu eihin sanpeh tan ahi. Ahile keini jong chapang chacha kilungset ipi ham jong ana hekhalou kahi hun vang chun kahung kingai hun tan, alangkhat a keiman vang kilungset hinkho kahin man vang chun kalungtup chu kajui jingin, kathemjilna chu katohkhahsah pon ahi. Hitichun kei jong lungtup molso ding deina jeh chun lekha kajo chanin kahin simin ahile, kahung machal chalin class 10 chu kahin sim tan. Alangkhat a Nenei toh kakilungsetna jong chu ol ol in akhang khangin kum thum lampi chu ahung hitan. Ahile kei jong kalunggel a chun hitichan kilungset hinkho hin kimang hun ta a, hinkho a dinga insung khat kisemkhom thei intin, ilungtup jong kimolso thei inte katin, nungah dang jong ton louvin ama chu ahisan kakoi in lungmong sel chun kaum jin ahi. Ahin nikhat hi kalungset Nenei in jong nidang banga letter ahin thot bang chun eihin thot kit tan, ken jong kipah tah chun kagah sim le kalunggel banga ana hita louvin, keini dia kum thum kilungsetna chu akichaina joh ana hin, kakinepna, kalungmonna kanei jouse chu huilah a changvai kithe bang bep asoh in, chapangcha akihi nalai vang chun kalai ana lheh in, hiche nikho a kipat chun kalungset Nenei pultouvin genthei tah in hinkho kahin mangin, kum thum jen kahin lungset jing khat in eikhen jeng chu kei jong katahsa le kalungthim pumpi atongkhan angol kabangin, kalekha sim le katup kadoi jong chu amanghel jeng tan ahi. Hiche nia kipat chun keiin jong phat chesa ho kagelin kangaiton ahile, achesa phat hoa kilungset hinkho kahin man sung huna kalhinlelna, kanopna ngen kakigeldohna banin, phat chesa kabolkhel ho suhdih ding tampi kanei dan kamun, chukit le hinkho noma lenlai ni ho kalhangai in, phat chesa ho kou kit kanom ngeijin, ahin kikou jongle akanna umlou ding chu kagel le kapon abehset in, kamitna kon lomlhin eichup den tan ahi. Kei jong hitichun kalungset Nenei pultouna a chun hinkho kahin mang tan. Nungah gollhang laiya ana kikhensa hon ihet diu ahin, itia ilungset khat in eihin khen nia kipatna agil a achate le tingbanin eithoh lou ahi. Ajeh chu lhaset toh lunghan ikop pehna, acha ahung khon khah jongle polanga kipotdoh a, acha ga kisep tei ji jong chu ahin. Hitia ilhaset ilunghan pettah a tingban a idehpang ikhet khah le tingban chu kiloilha nom jing ji ahi. Chutobang chun kei jong phat chomkhat chu ka-ahcha u le katingban u chun eithoh lal lheh jengin ahi. Phat le nikho ahung chalchal tan ahile, ken jong kalungset neinu poldouna chu kahin mil deudeu tan, hinkho chu kanopna thei chanin kahin mang kit tan ahi. Hitichun kum le lha ahung chalchal jing laiyin, ken jong class 12 kahin sim pan tan ahile, hiche phat lai chun phone jong kana neilou lai ahijeh chun, kanu phone a chun Facebook account kahin kihonin, hitichun loite ho toh kakihou jiuvin ahi. Nikhat hi kei jong Facebook story in kaloi numei mi ni toh lim kakilah nau khat kaga koi in ahile, numei khat hin ka Facebook Messenger in, "Najet langa nu hi kahekha e," ahin tin chun, ken jong amanu message chu kave pai in ahile, nungah ahi phat chun, ken jong amanu profile picture ho chu kaga ve in ahile, amel chu lungset mel apu lheh in, hiphat chun ken jong Messenger a chun, "Ipi ti nakihet u ham? Amani hi kei junior ahi hune," kaga tin ahile, "E o, kaneo uva kipatna hung kivop jing kahiuve," ahin tin. Hiche nia kon chun keini jong phatseh in kahung kihou jing lhon tan. Abang le ken jong amanu chu kaga dai jin, "Neo, nahoi cheh cheh bouve," kaga ti jin ahile, aman jong, "E o, nang banga kihoi le kanom e," ahin ti jin. Hitichun kakidai jing lhon tan ahi. Ahin, keini chu tahmel a kakimu lhon lou vang chun, kei chun amanu chu lungset kana chan chu ahitan. Ahin, ken jong phatea kakihetpi lou ahijeh jong chu hintin, chule ajou le ikana ding khat le ilhasetna ding khat kiboldoh kit ding ham katin, kalungset lheh vang chun kana sei ngam pon. Ahin, loi le pai jin kahung kihou jing lhonin ahile, amanu ma hin kingaipi ana nei ahidan kahin hedoh kit in, kiphatlamnan kadimin, seidoh talouvin kachuti um tan ahi. Phat le nikho ahung chalchal in ahile, keini chu akingaichat kahi lhon lou vang chun, akingai bangin kahung umdoh lhon tan. Lhakhat jou langin, ama jong tulai paova kisei le single hung hi phat chun, ken jong, "Hiche hi ba hime aphat," katin, nikhat hi WhatsApp message in, agu a kana lungset jing dan ho chu kaseiyin ahile, aumdan chu ama in jong kei tobang ma a chu agu a lungset eina chan chu ana hi kit tagelin, hijeh chun kei din jong kalungsetna thucheng sei chu anom chu um lheh in, hichun ken jong kalungsetna thucheng chu kasei kit tan ahile, aman jong kalungsetna chu eihin sanpeh tan ahi. Ahin, keini jong hitia kakilungset lheh lhon vang chun, tahmel in kakimuto kha lhon pon, ahinlah tahmel a kikimu hih jongle ikilungset pou le aboipoi kana ti lhonin, hitichun lungmong sel a chun kilungset hinkho lamsao jot ding chun kakitem lhon tan ahi. Ahile, phat ahung chalchal in keini jong mi bolbol katho ji lhonin, abang khat le video call a kakihou ji lhonin ahile, call tha ding lam helouvin kanei mut khum ji lhonin, mun chom cheh a um a, tahmel a kimu khalou kahi lhon vang chun, aumkhom tobangin kakigel ji lhonin, kipah tah le kitahsan to tah chun kilungset hinkho kahin mang jing lhonin, asun ajan thu umlouvin, kihom tho tah le kingailu tah chun hinkho kahin mang jing lhonin, phat ong kanei seh lhon le kakihou lhon lou le eimut thei sang kaum ji lhon pon. Hiche laitah jeh chung chun, Hatneo chu kalungsetna alamdang chom lheh jengin ahi. Phat le nikho ahung chalchal in ahile, lha nga ho tobang chu kilungset hinkho chu kahin mang lhon tan. Hatneo ma hi mipha le melhoi ahi jeh chun, gollhang tin chengin ahin jol u chu kei dinga chun kisonlalnan kadim jin, hinlah aman eilungset jeh chun lunglhadai louvin kei dinga chun apangdet jingin ahi. Ahin, hitia kilungset hinkho kaman laitah lhonin, lhakhat jou ho hin Hatneo toh ana kingai khasa pasal khat hin Hatneo chu ana mil jou lou jeh jong hintin, ana houpi jingin ahile, kei chun kana ma jin, khatvei komkom le hiche jeh jong chun kahung kina japjap ji lhon tan. Hitichun phat le nikho ahung chalchal in ahile, Hatneo in jong ipi lung agel ham jong kihelou chun, hitia kakinah ji hun laitah chun, nilhah khat hi khenna ding thu chu ahin seitan ahile, kei ding chun agel dan hah lheh in, hitia hatneuvin hibanga eilungset a, hitia eimoh khen jeng chu kagel le na kasa lheh jengin ahi. Alangkhat a ken kakinahpipi jeh a jong chu eihin khen ahi ding chu kagingmon. Hichun ngaidam kakithumin eikhen lou ding chun kaseitan ahi. Ahin aman vang einoppeh tapon ahi. Hichun ken jong upai kahet lou phat in, kei jeh ahi neo, neingaidam in katin. Hinlah aman jong imadang gel le sei talouvin eikhen in eidalha tan ahi. Hatneo toh kilungset hinkho kaman hun sunga kidang kasah tah khat chu ahile, Hatneo kajol nilhah a kei dinga anop jan chun, goha juh in ajuh in, ahin kahinkho a kalungset pen Hatneo in eikhen jan jong chun go achuti juh jengin ahi. Hitia Hatneo in eikhen a eidalhah phat chun kalha ase val behseh jengin, go jong chu ju ham julou ham jong hephalou khopin, lonlhin eichumin, kei dinga hinlo umlou abang jeng tan ahi. Hitichun lungsung genthei pum le lunghel poldo thoh pumin hinkho kahin mang pan kit tan ahi. Ahile phat le nikho le kum le lha jong hung chal toh kilhonin, kei jong Physics subject master kahin chaiyin, IIST University kahin jonin, chea kon chun ken jong scientist hi a chule time machine sep toh a kalungset Hatneo kipui ding chu kahin tup panin ahi. Hichun ken jong kaneo a kipatna kana ngaisang Ronald Mallet kitipa lekhabu sut ho le akholdoh ho chu kahin simin, hichea kon chun time travel aboldoh ding dan chu kana tupna bana ken jong project chu kangolpi leuvin, hitichun kahin pan tan ahi. Gahet ding khat chu Ronald Mallet kitipa hi America mi ahin, ama hi theoretical physicist professor ahin, ama hi mihon time travel in jong ana heuvin, chule ama hi kum 10 ahi a pat a apan ana beisan ahin, hichea kipat a chu ama hin time travel hi boldoh a, chule athisa apa hinkho huhdoh kitna ding lungtup chu ana nei ahi. Ken jong hitobang chun Ronald Mallet khonung chu kahin juiyin, kalungset Hatneo kana chan lou nung hita jongle time travel machine mangcha a kalungsetna suhbulhit ding chun ken jong pan nasatah kahin lan ahi. Ahile phat le nikho le kum le lha jong hung chal chalin, ken jong ka project bol chu loi le pai ho panpina jal le professor ho panpina jal chun kahin jou tan. Hinlah hiche test bolna dinga chun risk lentah lah ding angaiyin, ajeh chu hiche time machine chu test ibol a, a success jou lou le mihem hinkho jong atohkhah thei, chule leiset phat umdan jong asuhboi thei din aumin. Hinlah ken jong kei idea a kona kibol ahin, kei chunga test ibol masat diu ahi katin, kei le kei chu kakipedoh tan ahi. Hichun ken jong ka time machine a chun 25 million year past katin ka time in, hichea chun kum 10000 BC khanglai chu gathah lut kit ding tin kakigong tan ahi. Ahile amasapen ahijeh chun keihon jong minute 2 bou phat kakoi uvin, kei chu time machine chair a chun katouvin, kum 25 million langa mihem ho koma galhung ding chun kakigong tan ahi. Hichun kei jong kakigot chai phat in kaloipan thumbs up ahin bolin, aman jong green button go kiti chu ahin click in ahile, hichun space a aleng dan a chun kaumin ahile, apetna chun kichatnan kadim tan, ahin phat chomkhat jouvin kei jong kahung khangdoh in ahile, gammang lah kidang tah khat ahin kana umin. Hichun ken jong hoilai a um kahi kakihet lou jeh chun thingphung khat ahin kakaldoh in, gam ho chu kave lele in ahile, kakeng jep langa mun khat a chun khong le dah ahung ging chuh lah lah in, ken jong ipi kibolna ahidem katin, husa ahung na lang chu kachuti vet tan ahile, pasal mi sagi hin sakhi chal lentah khat ahin dal u chu kamun. Ken jong kavet vet le, pasal sagi ho chu asam u jong bah lha jeng, chule asongkhol le toka von lou, tokai bou kichena, tengcha moljol le songhima kisem manchah kichoi le kong kipoh a, chu thethu a sa adal u chu kamun. Kei jong kahung kingdon in, ka project bol hi a success nai katin, hitichun kipah tah in Minute 2 lhin di chu kangah tan ahile ahung lhing pai tan. Kei jong kahet lou kah chun amasa time machine chair a kana touna a chun kana tou kit tan ahi. Ahile kei le kaloi ho jong imacha seilouvin hiti chun thipchet in kakiveto uvin, chomkhat jouvin kipah tah in kahung el lah lah uvin, hiti chun kathilbol u alolhin jeh chun kipah tah in kanui khom un ahi. Hitia ka project a success jeh chun scientist ho lah time machine hin semdoh masapen tin kipanan medal khat jong eipeuvin ahi. Hichun ken jong abana project dingin hatneo kakipui ding chu kahin gong tan. Hinlah hiche time machine chu phat kipe sunga bou chu past life ho a kakimang thei ding ahin, time akichai chai le reality ahiloule present lah time a kihung kile kitna angai ngai banga kium kit ding chu ahi. Ahinlah itiham khat a toset vangset kahin tohkhah a thina bang kanei le hung kile kit lou ding hel chu kahitai. Ahin ken jong kalungset pen nu toh phat chomkhat hijongle hinkho nomtah a mankhom theina ding ahipou le katin, time machine mangcha chun kalungset hatneo toh chun lenkhom kitna ding chun kei jong kakigong tan ahi. Chule hiche hi alhangpi a mi khat in insung pilhing tah asemdoh theina dinga chu kum 50 chunglam beh ngai ahijeh chun, kei chu kum 50 lam kagavaitham le kaloi le pai ho chu ana tehgam diu chu ahitan. Amahon eina boipi theina lai diu hinam ti chu lunggel opkaina kabonun kanei uvin ahi. Hinlah kaloi le pai hon, hiche hi keihon kajo chan uva, nang nahung kile tokah a kana ven uva, kana vettup diu ahi, ati phat u chun, kei jong kaloi ho tahsanna jal chun che ding chun kakigong tan ahi. Ahile hichun kei jong kakigong kit in, kaloipan, "Bhai, kum ijat nadei ham?" ahin tin. Hichun ken jong kum 30 katin ahile, aman jong kum 30 ahung lhin tengle, nalungset hatneo le nachate le nanei nagou jouse mang ding, chule nang imacha polouva nahung kile thotho ding ahi, eitipeh tan. Hichun ken jong phat chomkhat hijongle kalungset nu toh kaumkhomna ding ahipou le katin, imacha gel thupi louvin ache ding chun kakigotoh in, chair a chun katou tan ahile, kaloipan jong hatneo toh kakingai laiya kona 2060 chan ding chun phat eikoipeh tan. Kei jong 2020 May nikho a ding chun time machine mangchan koljin din kache kit tan ahi. Ahile kei jong time machine chair a katou jou chomkhat jou chu kahung khahdoh le, malaiya kana umna in a chun kana um kit in, hichun ken jong ka phone kaladoh in, kalungset hatneo chu kaga call tan ahile, aman jong, "He o, ipi ham?" ahin tin. Ken jong, "Neo, tuni lhah na on le nakoma kahung ding ahi," katin ahile, aman jong, "Ipi dinga ham he o?" ahin ti chun, kalunggel a um insung khat semkhompi dinga kagel chu kasei tan ahile, aman jong, "Henge he o, hiche phat bou chu kangah jing kahi," ahin ti phat chun, ken jong jan ahi vang chun kagari neo kakitol in, kalungset hatneo pui ding chun kache tan ahile, lampi pang khat ahin, aman jong eina ngah in, hiche nia kipat chun kingailu tah in, hinkho kahin mang lhon in, insung nom chu kahin semdoh lhon tan ahi. Ahile phat le nikho kum le lha jong ahung chal laijin, keini jong chanu khat le chapa khat kahin nei lhon tan. Hichun keini dingin kipana seng bou in hinkho kamang jing lhon tan ahi. Hinlah hiche kipana chu phat anei jeh chun, kei a ding chun lungkim louna jong ahung um tha in ahi. Ajeh chu 2060 chu keiho a dinga kum 30 lhing jou lou maithei ahi jeh chun, phat le nikho chu kahom tho lheh in ahi. Keini jong hitia kipah tah a kaum lhon laitah chun, hetman louvin kum le lha ahung chal in, kum 30 lhinna ding kum 3 bou ahung vat tan. Kachanu lhon chu ahung dammo pan tan ahile, doctor hon, "Nachanu hi kijan dam jou talou ding ahitai," tin eihin seipeh u chun, kachanu phat hi akichai hitante, ti chu kageldoh pai tan ahile, kachanu chu kalungset mama jengin, chule kajinu le kachapa jong ka it lheh in, hinlah time machine mangcha a hinkho mang kahi jeh chun, kaphat ahung lhin le reality atah langa kile kit ding kahi jeh chun, phat le nikho chu kahom tho lheh in, kalhi apot leu jengin ahi. Ahin ipi kisei jongle mihem in phat akham theilou jeh chun, phat ahung che chen kum 2 jouvin kachapa jong hadam in ahung dammo kit tan. Ama jong anaonu natna bangbang chun phulou helouvin ahung na kit in, ama jong ahinkho abei kit tan ahi. Hitia kachate ani athi lhah lhah hon na chun, hui lah a leiset kithei amang bang kon, amani jong hitichun amang hon in, vutvaijin aleng mang hon tan ahi. Hichun, phat ahung chei kit in, ka umkum na ding achaina pen kum khat ho ahung chei jou ding kon in, kajinu phat chu ahung lhing kit tan ahile, ama jong hetman lou kah in, tol a chun akhu jeng in, atahsa chung ho chu vutvai ol ol in ahung kisoh in, ama jong imacha seiman louvin, vutvai in aleng mang kit tan ahi. Hichun, kei jong kaji kachate kangai behseh cheh chun, hakan kakap in, chunglang kaven, kakap kap jeng tan ahile, kavel a mihem ho jouse jong chu vutvai akisoh in, hui lah a chun aleng mang tauvin, ahile kei jong phat chomkhat jouvin kakap pet laitah chun, chimpei kipei tobang khat in, van langa chun eipei touvin, kahetman lou kah chun, time machine seat chu kana tou tan. Hichun kahung khahdoh le, ka lab sung u, time machine kasemna sung u chu kana um tan. Hichun kaloi ho chu kaven ahile, ana teh lheh tauvin, koi chu koi ham jong kahaimil gam del jengin ahi. Hichun kei jong ga dindoh ding kati le, kachat thei tapon. Hichun kakhut chu kaven ahile, tehse vo akisoh in, kei jong kakingdot jengin, hichun aganna thei pen in, aina a chun kaga kiven ahile, kaloi ho teh bang chun, kei jong kana teh lheh tan ahi. Ahin alangkhat a kalungset hat neo melchih jing na dinga chun, ama lim toh kachate ni lim chu, lim sem them ho komin, amel so le aumdan chu kasen, aman jong atah bang bang chun eisemdoh peh un. Hiche chu ka in a chun kitup chet in kakikoi tan ahi. Nikhat hi kei jong bazar a kaga chen ahile, gollhang chapang khat hin, Hepa Len ahin tin, ken jong, Boi, koi cha nahi a, ipi dinga Hepa Len neiti ham, tin kadong in ahile, aman jong, Hepa Len, kanu in nang chu Hepa Len nati ding ahi ati jeh a, kahin kou nahi ahin ti chun, kei jong, Boi, hoiche ham nanu chu, kaga tin ahile, anu chu ahin vetsah chu, kahinkho a kana mil talou ding le kana lungset jing ding, kalungset hat neo chu ana hi. Aman jong, E o, kachapa ahi e, ahin ti chun, ken jong sei ding kahepon, ajeh chu kalungset hat neo chu midang anga ana chul chu ahitai. Hichun ken jong hat neo chu kaven, Nacha hin nang nakilo e neo, lungset na um e katin, kei jong mun chom kajon pai tan ahi. Hiche ni a kipat chun, kalungset hat neo chu, it lheh jongle, it lou bang le ngailou bangin, hinkho kahin mang jing tan ahi. Chule, kaphat mantam jouse le kakhanghoi laise chu, time machine in akichai jin, hitichun ka umkum lhung tan ahi. Hello sopite, hichan hin thusim chu akichai tan. Hiche thusim hin sun, sopi James Kipgen chunga kipa thu sangtah kahin ponge. Aban nang le best assault rifle in the world ihin vetkhom kit diu ahijeh in, like, share le subscribe bol din temna kahin nei e.